дацина, бартал доккха хӀума а дацина, вай дӀаготтал, тахана иштта вай дӀахӀитта дӀадо хӀума а дац. Тахана оха сохьтара вай дай а дойуш, вай догӀа а деш, вай хӀаллак а деш, вайна кхерам а беш, гӀазкхий хьалха а баьхна, дехьа керстанаш хьалха а баьхна, чугӀерташ болчу нахана, царна охьа а таьӀна, церан кога кӀел корта муха буьллур бу вай? Биллиш юй вай? Яц, аса деш вараннар. Дала мукъалахь, буьллур ма бац. Толам бусалба нахехь бу шуна. Доха ма дохалаш, шек дӀа ма довлаш. Томара, Ойтарахь дехьа даима лаьтташ митинг ю тхан, оцу митинге тӀе а деана, деа вертолет дехьа. ТӀехӀитти цара тхуна хаза нехан санна, цхьа кӀант вений, кхоъ-виъ лазахин дайта, пхийтта цӀенош дохийна цара дехьа. Делахь, церан и толам бацчунна тӀаьхьаро кадетташ ю шуна, йовсарш дӀаер йолуш ю шуна. Царех накъостий лаьцна, царех шайна вежарий хир бу аьлла дехьа. Вай дай а дойуш, вай гӀишлош тӀе а бохуш, дӀа а оьцуш, триллионаш кисана а духкуш дӀахӀиттина болу мунепакъаш, царал хьалха а бевлла дӀагӀур бу шуна. Цунна къамел дац шуна, и сецна ду шуна. Ойтарара тахана дехьа кхуза хӀокху вайн митинг. Приветствую. Вадима, накъостий. Свободу, свободу, накъостий.